Alors comme d'habitude pour installer donc le serveur DNS, on va essayer d'utiliser que ce soit l'image qu'on utilise, l'image اللي عندنا فيها DHCP, on va créer واحد الكلون آخر. On a le choix. On garde la même, c'est pas grave. Dans le cas de serveur هذا اللي فيه DHCP, je peux ajouter le rôle DNS, d'accord? C'est pas grave, ماشي مشكل. Donc je vais essayer de démarrer la machine. Donc comme d'habitude, je dois installer le rôle. فين غادي نمشيو pour installer le rôle? Gestionnaire de serveur, add role DNS. C'est très simple. Donc en attendant, donc normalement dans notre topologie on va utiliser le serveur DNS et on va lui associer un client. Alors le client, qu'est-ce qu'il va faire? Il va demander des informations, des résolutions le serveur et on va voir est-ce qu'il va répondre, non, etc. On va utiliser les tests qu'on connaît, le ping, navigation et tout. D'accord? Voilà. Donc, je ferme la fenêtre DHCP. Donc, comme d'habitude, outil d'administration, gestionnaire de serveur, ajouter un rôle, ajoute un rôle. Alors là, ajouter un rôle. Je ne sais pas pourquoi elle me demande de redémarrer. Je ne sais pas. On va voir. Alors je reprends. Alors un peu de silence s'il vous plaît. Alors, j'ajoute un rôle, gestionnaire de serveur comme d'habitude. Rôle. Ajouter un rôle. Suivant. Je choisis DNS dans la liste. Suivant, et installer le service. Après, j'ai besoin de la configuration. Donc, là, on va supposer, on va supposer que la zone les enregistrements, se met à OFPT.ma. OFPT.ma. Donc, tous les ordinateurs qui font partie du domaine OFPT.ma, les enregistrements économiques, d'accord? Donc, je démarre la console DNS. C'est une console qui est vierge, en fait, aucune zone n'est créée. Alors, regardez là, vous avez deux types de zones. Deux types de zones. Zone de recherche directe, zone de recherche inversée. Alors, Boukto, vous avez parlé, vous m'avez dit, vous avez deux possibilités. Ou bien on demande le nom, on donne le nom et le serveur donne l'adresse IP, ou l'axe, s'il vous plaît. Est-ce que c'est clair? On a parlé bien de quoi? C'est que le client fournit le nom, le serveur sur l'adresse IP. Elle dit que c'est la recherche directe. C'est ce qu'on utilise, c'est ce qu'on utilise. Mais parfois, dans des situations, on a besoin qu'on ait l'adresse IP. On veut le nom. Ça arrive. Ça arrive. Et la plupart des sites, parfois qui dira pour des mesures de sécurité. D'accord? Si par exemple, un site web ou un administrateur demande son site, le serveur web, il redemande le nom pour vérifier qu'il est de toute façon.
La zone de recherche inverse, ou l'axe. La requête d'Yenna, كنعطيو l'adresse IP. هو كيعطينا le nom. أما في الحالة العادية, ce qu'on ne connaît pas, حنا علاش كنقلبوا على l'adresse IP. Parce que les paquets, ما كيمشيش فيهم le nom, كيمشي فيهم l'adresse IP. Et si je connais déjà l'adresse IP, pourquoi je vais rechercher l'adresse? نبينغي l'adresse. D'accord? Donc la recherche DNS qui est la plus utilisée, et la recherche DNS directe. C'est pour cela, pour une zone OFPPT.ma, normalement on doit créer deux zones. Une zone directe, l'autre inverse. D'accord? Alors, je vais créer une zone, nouvelle zone, suivant. Là, après, on verra donc un autre cours, dans la zone principale, zone secondaire. Pour le moment, je vais essayer de travailler juste avec la zone principale. Je donne le nom OFPPT.ma. Voilà le nom de domaine. Suivant. Celui-là, c'est le nom de fichier où ils sont enregistrés, les enregistrements, fichier zone. C'est ce qu'on appelle fichier zone. D'accord? C'est le fichier zone. Suivant, terminé. Voilà ma zone. Mais je peux créer d'autres zones. Hein? Un serveur peut avoir plusieurs zones. Ça veut dire plusieurs fichiers zones. Je travaille à la Hadi. Donc je supprime Hadi, supprimer la zone, c'est fini. C'est bon? Maintenant j'ouvre la zone. C'est comme si j'ouvre le fichier. Un fichier. Alors, on va essayer de voir l'emplacement de fichier. Alors, en principe, le placement de fichier, vous allez le trouver là. Alors, nous avons là. De toute façon, l'emplacement, il est dans le dossier Windows. Vous avez un dossier qui s'appelle DNS. Ou le driver, si je me souviens bien. Driver. Alors, on va essayer de voir ce qui est comme DNS ou bien driver. Driver. Ah, bon, pardon. Système 32. J'ai oublié. Système 32. Alors, DNS. Voilà DNS. Voilà. Vous voyez? Ah ouais, le fichier. Parce que je l'ai supprimé, il n'est pas encore. Si je l'ouvre, ouvrir. Avec bloc-notes, fichier texte, Adi. Pardon. Je vais l'ouvrir avec. Voilà ce que je veux faire. Regardez bien, c'est un très simple fichier. Alors, pour souvenir bien de ce fichier-là, le DNS c'est un standard, ça n'a rien à voir avec Microsoft, ça n'a rien à voir avec Linux, ou avec Solaris, ou avec n'importe. C'est un standard. La nomenclature dialogue, elle est partout la même. Parce qu'on va configurer le DNS sur Red Hat. C'est le même fichier zone. Parce que pour Windows, pour Linux, on va accéder au fichier et on va écrire là directement. Il est sous forme de ligne. Regardez bien. Il est sous forme de ligne. Des lignes. شنو لي لين سطور. دابا انا غير نحيد لكم داك البلوك باش يبان لكم بانه دي بلوك دي ليني. دابا هما داروهم شويه. انا نشرح لكم بيان هذا. Tout ce que vous avez après le point virgule, ce sont des commentaires.
ما عليناش واخا فوالا شفتوا هاد لارين هادي هذا سي ان انغوجيسترومون داكور بحال دابا هاد لا زون ما فيها اوكان انغوجيسترومون جوست هاد لونغوجيسترومون هذا اللي سميتو اس او ا سورس اوف اوتوريتي لا سورس d'autorité seul enregistrement. Normalement, il a besoin d'un enregistrement. Non. D'accord. On va نزيدو tout de suite. لاحظوا مزيان. غادي نسدوا هذا الفيشي بعدا. غادي نزيدو ان enregistrement نلاحظوا فين غيتزاد. Ne pas enregistrer باش ما نتخربقش. انا نرجع لو سيرفور دي ان اس. لا زون ديالي خاويه. فيها غير هذا l'enregistrement وواحد l'enregistrement اللي فيه arrobas لتحت. فيه deux enregistrements. Je peux ajouter un enregistrement nouveau, nouvelle hôte. شنو كندير هنايا؟ غير السميه ديالو ماشي السميه كامله. Le préfixe post 0 نديرو post formateur ديالنا formateur تيري غير هكا. لاحظوا مزيان ملي كتبنا واحد السميه لو سوفيكس او اف بي تي كيتزاد اوتوماتيكمون كيتزاد ليه داك بوين ولا ما كيتزادش ليه. لاحظوا مزيان ها هو لو بوين il est là toujours وهنا خصك تعطي لادريس اي بي ديالو 192.168.2.15 اجوتي اوكي. نزيد واحد اخر بوست 02-PC post 02-PC OFBT.ma l'adresse dialo 192.168.2.2 42. Ajouter. J'ajoute un autre post 06-PC. Automatiquement qu'il y a avec le suffixe 192.168.2.46. Ajouter. Si vous cochez هذه كتزاد un pointeur d'enregistrement PTR. L'enregistrement PTR هو العكس ديالو هو l'enregistrement اللي كيتسجل في لا زون انفيرس. ما عليناش ما غاديش نديرو هاد الكود. دونك كومبيان هنايا شحال عندي ديال لي زونغوجيسترمون 3. Tout de suite je vais accéder à le dossier. Si j'ouvre avec bloc-notes et des lignes. Vous voyez le nom automatiquement lorsqu'on écrit formateur c'est le nom complet. C'est quoi le nom complet? C'est formateur ofpt.ma سميه ديال لا زون. هذا الحرف هذا on le verra كنسميوه le type d'enregistrement. Les enregistrements عندنا بزاف د الانواع. Le plus simple فيهم هو adresse IP non كيتسمى hot. Ici il est obligatoire pour tous les autres types d'enregistrement. Ou l'adresse IP ديالها. هادو هما les enregistrements. Ce sont des lignes. حتى هاد la ligne هادي c'est un enregistrement. كيتسمى enregistrement SOA. Je vais expliquer ملي غنهضروا على les types. C'est bon? On a tout de suite configurer les comptes pour vous donner un peu la main de travailler. Sinon, pour d'autres notions. C'est fini. Le serveur d'IALI, il est bien configuré. Ou Amr plus que ça. Fait des enregistrements. Alors maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Côté client. D'accord? Alors je prends l'une des machines clientes. Première chose, le serveur d'IALI, je dois le mettre dans le réseau. Donc je dois obligatoirement brancher la carte réseau dans
le VMnet فين VMnet باش معنا في الريزو 0 ولا 1 معنا في الريزو برا حمزة 0 ولا 1 في لو ريزو ديال لا سال 0 ولا يا ودي حمزة ما كنتيش معنا ما عليناش الله يسامح 0 ولدي VMnet 0 هو البريدجين هو السويتش ديال لا سال داكور ما عليكش je dois configurer l'adresse du serveur je dois la connaître hein نعطيوها une adresse donc déjà 192.168.2.150 j'ai pas besoin de passerelle. Est-ce que j'ai besoin de serveur de DNS? Hein? Est-ce que j'ai besoin de serveur de DNS? Je suis en train de configurer quoi d'abord? Le serveur de DNS. Moi, je suis le serveur de DNS sur un serveur de DNS? En principe, oui. Là. C'est à nous de choisir. D'abord le serveur DNS en tant que serveur en tant qu'ordinateur. هنايا شكون هو لو سيرفور ديالو اللي غيولي حتى هو راه 5 مليون شكون لو سيرفور ديالو لو سيرفور ديالو هو اللي غادي يدير هنايا يعني شنو غادي يولي الا درتو هنايا ان اوتر سيرفور درت ليه مثلا 10.0.0.1 بحال كنقول هذا لو سيرفور انت غتولي سيرفور لشي وحدين اخرين ولكن انت بنفسك الا بغيت دير لا ريزولوسيون طلب من هذا يعني هو غيولي كليون واحد اخر الا خليتيها خاويه باغ ديفو الا خليتيها خاويه غيعتبر راسو هو لو سيرفور تاعي غيبقى يسقسي راسو الا خليتها خاويه الوغ لو كليون دي ان اس ها فين كتكونفيغور في لا كارت ريزو هنا اوكي ديجا كيقول لك في روغاردي بيان الا درتي اوكي كيقول لك لا ليست دي سيرفور دي ان اس اي فيد l'adresse IP locale sera configurée comme serveur DNS primaire, car le serveur DNS Microsoft est installé sur cette machine. Mais qui connaît un serveur DNS, une machine qui connaît un serveur DNS, ou ma درتي ليهاش في la carte réseau ديالها, le serveur DNS كتعتبر راسها هي serveur DNS. C'est bon? C'est terminé. Maintenant, نخليو في التقار لو سيرفور دي ان اس اوكي سي بون je vais choisir parmi vous un client اعطيوني شي واحد غنبدل ليه لادريس باسكو بون ها لا لا Alors je vais essayer de غادي نخدم بلا ماشين ناف ولكن انا غادي نسد الدريع رجعوا لي زادريس ديالكم باسكو لو سيرفور دي ان اس درت ليه دو دابا كنتو كونيكتيتو للانترنت عطاتكم اون اوتر ادريس رجعوا لي زادريس ديالكم يلا عطيو دو عافاكم واش مجمعين تما صاحبي كاين لي زورديناتور علاش عطيو لي زادريس دو بحال لاصال عطيو لي زادريس ديال لاصال عافاكم هو 115 نشرح هذا فوق دي بوين مارشي جينيرال وبلي واحد بيان سور
كاين عندي شي كاين عندي كود تتبع عندي لاكسي بلوراز لايت 6 شهور بلوراز لايت بحال داك الايام اللي وريت ولكن هذا فيه يكون مخلطين لي سيرتيفيكا كتخلص السيرتيفيكا تدخل تقرا انا عندي لاكسي ابون 6 موا ماشي بوسيبل سي يو سي بي سي سي تما فيها خريج ودرت كيتو دايرين كود ديال الماناجين دي ان اس شي هذا ما سيتش باش نلقى هادشي لقيتو في كل استاذ. Alors je prends le poste numéro 1, s'il vous plaît. Alors, poste numéro 1. Le poste numéro 4 comme étant un client. Je connais l'enceinte, on s'était adapté déjà. Alors, on va voir. Alors, première chose qu'on doit faire, حيد poste 1 مشى عنده رول فيه الاخر رول فيه حمزه مشى حمزه بالزربه هو تيستاها لقاها خدامه ما صبرش حمزه هذا اللي حدايا هذا الرجل هذا. الوغ غنشدو هذا لو كليون اللي هو بوست 4 كاين حتى تما ياك بوست 4 اللي كيبان لكم دابا راه بوست 4. شفت الناف ما كيبانش عندكم ولا الناف شنو كيبان لكم؟ الناف راه لا من الناف دابا هذا الكات. Voilà, c'est bon? Donc, pour configurer un client DNS, ولدي شحال تنقول شحال من بوست دابا كيبان عندي هنايا خذ واحد 7 لواحد 4 5 6 و9 شي بان شي بان دي صافي يلاه بان صافي بان هما دابا كلشي باينين. Alors je prends donc la machine 4 غتكون هي le client. Alors première chose pour configurer un client, l'adresse IP ديالها. Faites attention. كيبانش؟ فين راه هو تيبان هذاك تيبان جري سير propriété TCP/IP obligatoirement هنايا. Voilà, vous devez écrire le serveur DNS. Je connais le serveur DNS point 150. Ok. Allez-y. Regardez bien. CMD. Je vais pinguer على كوا. عقلتوا شي واحد من هذوك اللي درنا؟ عقلتوا على شي واحد؟ قولوا لي عقلتوا على شي واحد؟ نعم؟ واخا post 06-pczd.ofppt.m. شنو غادي يدير دابا لو كليون ديالنا هذا؟ غيمشي للداله يقول له واش عندك هذه السميه عطيني لادريس اي بي ديالها. il va faire la résolution. واش شكون اللي دار اونطري؟ هذا الغشاش هذا انا مازال ما درتش اونطري. زروبي المهم راه يوصل on va dire ping sur واخا regardez bien يلا ما عليناش. Je vais vous montrer autre chose. دابا غادي نرجعوا عند لو سيرفور. غنرجعوا لو سيرفور. Je vais ajouter un enregistrement bidon. Vous savez ce que c'est que bidon? PC1.ofppt اللي عند 292.1.2.215 هذا كاين ولا ما كاينش؟ ولا عرفتي شنو نديرو؟ نديرو بوست
05 كاين ياك تيري بي سي اجوتي l'adresse 215 c'est bon donc هذا غيبينغي عليه ولا ما يبينغيش بوست 06 05 ياك 05 كاين ياك الوغ 5 اسيدي نخدم انا على شكون 7 6 نخدم على 6 نهرب منك اودي نتوما راكم في الكات وفيت كديروا الخشونه الوغ جو كونفيغور لو كليون بعدا راه انتقلت ان اوتر بوست هذاك اللي la configuration je dois configurer quoi le DNS obligatoire شحال 168.2.150 c'est bon ok نجربوا بلا ما نديروا ليه الدي ان اس واش غيبينغي علاش ما يبينغيش بوكتوب يبينغي ولا ما يبينغيش الالغوريثم دو ريزوليسيون شنو قلت لكم في الاول ملي بدينا نعم غيدير ديفيزيون يلقاه كاين الدراري شنو غادي يلقى انا بغيت بوست 6.ofpt.ma يلقاه بوست 06-pc.ofpt.ma علاش حيت هذاك ما سميتوش pc post 06-pc.ofpt.ma سميتو غير post pc-pc. هادشي اللي سمينا عليه يعني ما عندوش ان سوفيت regardez bien tout de suite باش تفهموا ولا في الديفيزيون بانها خدامه بسميتها ما خدامه بشي سميه اللي ما عندوش غادي نديرو بينغ شنو قلنا بوست 06-pc غايبينغي ولا ما يبينغيش غايبينغي علاش حيت لو بوست لوي ميم بوطون دروا بروبريتي ديال اورديناتور عنده هاد السميه هادي ولكن ما عندوش هاد السميه هادي .ofpt.ma ما عندوش هاد السميه هادي ما غايبينغيش دونك لا بروميير استعمل فيها لا ديفيزيون باسكو لا ريزوليسيون الا ما عندوش ان سيرفر دي ان اس il peut faire une diffusion يبرح شكون اللي عنده هاد السميه دونك هنا البرودكاست الى ريبوندي مالوغوزمون هنايا جاوب بلادريس IPv6 داكور بلينك لوكال ديال IPv6 سي بون ما عليناش كنخصنا ديزاكتيفي باش تبان لنا لادريس IPv4 متفقين ولكن الثانيه ما عندوش هو داك الاورديناتور ما كيعرفهاش لان شنو غادي يدير هذا غيبرع شكون اللي عنده سميه post 06-pc.ofpt.ma حتى واحد مننا حتى واحد ما عارف بان السميه ديالو اون فيت ما عارف فعلا ما كايناش هما كاين غير post 06-pc تما حبست ما كاينش ofpt.ma ولكن لو كان درنا ليه الدي ان اس هذا لو كليون هذا كونفيغورينا ليه الدي ان اس لاحظوا مزيان دابا غادي نرجعوا غادي نديروا ليه الدي ان اس غادي يمشي لا ديفيزيون ما غيلقاش ومن بعد غيمشي للدي ان اس والدي ان اس غيجاوبوا يقولوا بصح راه عندي واحد السميه post 06.ofpt.ma على لادريس اي بي ديالها هي اللي مسجله عنده كاينه ما كايناش ماشي شغل هو كيعطيك لانفورماسيون يقول لك في عندها مسجله عندي منك ليه سير بينكي عليه واش كاين واش حي ولا ماشي حي اسكو سي كلير دونك لا غنديرو لو سيرفور ديالنا .2.150 اوكي معليش غادي نرجعوا شويه لا باز دو دوني ديالنا ديال لو سيرفور علاش غنرجع عندها باش نشوف شنو فيها لان نسيت دابا انا كي سون لي زونجسترومون اللي درنا شحال ساعه 6 ياك دابا نسيت
غنمشي لو سيرفور. دونك عندي هنا بوست 2 بوست 06 عندي بوست 05 بوست 05 غنجرب هاد بوست 05 بوان او اف بي تي كاين ولا ما كاينش؟ غنرجع للبوست 6. راك شادين معايا ولا والو؟ ها شفتكم ساكتين. جو بينغ غنبينغي على اش؟ بينغ بوست 05 تيري بي سي ياك بوان او اف بي بي تي بوان اما بينغ حتى بوست 5 كاين. ها كاين ولا ما كاينش؟ نعم كيفاش بوست 6 واش بينغ ولا ما بينغاش بعد؟ دار لا ريزوليسيون شحال ادريس اي بي ديالو؟ نعم علاش 46 ها هي لا ريزوليسيون الدراري. ها هي شفتوا هذه اللي اونتر كروشي هذه هي لا ريزوليسيون. هاد لا لين الاولانيه هي لا ريزوليسيون. لا ماشين ديالنا حنا مشات عند لو سيرفور سقسات لو سيرفور على هاد السميه قال ليها راه عندي مسجله بهاد لادريس هادي. مشى لورديناتور يبينغي على لادريس ما كايناش هادي في لو ريزو دونك ما يبينغيش. يعني لا ريزوليسيون دارت البينغ ما دارش سي نورمال باسكو 215 ما كايناش عندنا هنايا. ما كاينش شي اورديناتور اللي عنده 215. اما هاد القضيه بوست 05 هادشي اللي حنا كنديروه في الواقع على شي حاجه اخرى. دابا خصني نورمالمون شنو ندير باش يبينغي على 05؟ نرجع ونصحح لادريس نقول ليه ماشي 215 راه 45 وانا درتها بالعاني غلط. نرجع لو سيرفور دي ان اس. ها هي شفتو كي دايره هنايا بوست 05 تيري بي سي شنو عنده 205. نكليكي دو فوا ونصححها. شحال عندها هي 45. اسبيرون تكون عندها 45 باسكو واش صوبها شي واحد ولا ما صوبهاش جو سي با. ما صايبها حتى واحد تصايب بعدا. زعما شوف واحد واش مازال ما شفتوش البينغ ولا؟ صوبتيها؟ سي بون؟ يلا دابا غادي نمشيو للسيس. غادي نقولوا ليه بينغي على بوست 05 تيري بي سي او اف بي تي بوان ما. ما بينغاش عاوتاني. اش واقع؟ ولا بدلتها خويا انا في السيرفر؟ الهضره اللي قلت في الاول شنو قلت لكم؟ عاودها مزيان. قلت لكم toujours le cache sauvegarde toutes les résolutions précédentes. Bien sûr, nous devons vider le cache. Chaque client possède un cache DNS. Lorsqu'il fait une résolution كيخبى عنده باش لا بروشين فوا ما يبقاش يصدع راسو عاوتاني يمشي للدي ان اس. مي هاد الحاله اللي درنا حنا ان مشينا بدلنا لادريس وهو مازال واخد الكاش القديم. Alors pour afficher le cache c'est ipconfig / قلنا شنو display DNS اونطري غتلقاها تما. روغاردي بيان. ها هي شنو خصنا نديرو؟ فلاش DNS pour être supprimé. Le cache de résolution de DNS est vidé. Avec la résolution le ping دابا غيجبد
l'adresse جديدة اللي هي 45 ها هي وغيبينغي علاش لأن l'adresse IP كاينة c'est bon deux commandes display DNS et flash DNS. Je dois arrêter l'enregistrement.